Fan hyn y flwyddyn 21 mis Tachwedd, yr alfed dydd ar hugain, yr 6 awr. Siwmai, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n iawn ac yn cadw'n saff. Heddiw, dwi'n mynd i parhau i chwarae y gêm geiriadur gair hir. Ar ôl y tro olaf, darganfydais oedd y gêm dim yn wal i chwarae, ond yn hytrach i'r gwrthwyneb yn cadarnhaol yn ychydig hwylus i chwarae. Felly, heddiw, dwi'n yn teimlo ychydig y tyniad i ail-chwarae y gêm yma. Felly, oddi wrth hyn, mae'n tebyg i mi y mae y gêm hwn rhywbeth o fodd da i dod o hyd o gerfa newydd neu i dysgu geiriau newydd. Felly, dwi'n na yn mynd i dechrau i chwarae y gêm yma yn sydd ymlaen. Felly, y cam gyntaf yw i agor y geiriadur yn yr adran Cymraeg i Saesnig ar unrhyw dudalen yn hapnam. Ac wedyn, fy'n angen i chwilio am y gair hiraf ar y dudalen hon, sydd yn gyntaf ddim yn gyfarwydd gyda mi, ac yn arl, dim yn wedi marcio gyda'r dot i arwyddocau os ni'n wedi defnyddio gair o'r blaen. Felly, ar gyfer y gyntaf gair hwn, mae'r gair hiraf ar yr dudalen hapnam gyntaf, y gair llencyndod. Mae'r gair hwn, llencyndod, yn cyfeirio at rhywun sydd yn llanc, enghraifft fel rhywun yn neud ardegau. Felly, dwi'n yn mynd i marcio dot ar ochr y gair, ac wedyn, yn y gêm, fy'n angen i greu brawddeg yn defnyddio y gair hwn. Felly, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel mae'r ddyn yna yn ymdwyn fel rhywun yn ei llencyndod ei fod yn ei 30au. Unwaith eto, mae'r dyn yna yn ymdwyn fel rhywun yn ei llencyndod ei fod yn ei 30au. Wedyn, i symud ymlaen i'r ail gair, mae'r gair hiraf ar y dudalen sydd wedi ei agor yn hapnam yw cyfathreachwr. Mae'r gair hwn, cyfathreachwr, yn arwyddocau at rhywun sydd yn berthynas. Felly, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel mae'r fy cefnder, fy cefnither, fy tad-gu ac fy mam-gu i gyd yn gyfathreachwyr i mi. Unwaith eto, mae'r fy cefnder, fy cefnither, fy tad-gu ac fy mam-gu i gyd yn gyfathreachwyr i mi. Ac hefyd, fy'n angen i marcio ar y ochr ar y gair un dot. Mae'r geiriau hiraf ar yr trydydd dudalen hapnam yw bachgenaidd ac hefyd bachgenyn gyda'r lluosog bechgynos, ond dwi'n yn weddol gyfarwydd gyda'r geiriau hynny. Wedyn, mae'r gair hiraf yw baldorddi. Mae'r gair hwn, baldorddi, yn cyfeirio at gwerthrediad o siarad lol. Felly dwi'n gallu dweud rhywbeth fel mae'r dyn meddwl hynny yn baldorddi am unrhyw beth does dim neb yn gallu ei deall. Mae'r dyn meddwl hynny yn baldoddi am rhywbeth does dim neb yn gallu yn ei deall.
Wedyn, fi'n angen I marcio ar ochr y gair hwn, dot, I arwyddocau maen nhw wedi ei defnyddio ar gyfer yr gair hiraf ar y pedwerydd tudalen hapnam. Dwi'n anweddol cyfarwydd gyda'r geiriau fandaleddio neu fandaliaeth, neu voltmetr, neu voltmetr, neu figanaidd, neu veganaidd. Felly, y gair nesaf yw y gair fagddu. Mae'r gair hwn, sef fagddu, yn cyfeirio at tywyllwch sydd yn eithriadol yn dywys neu trwchus. Felly, dwi'n gallu creu brawddeg fel ar y noson hon gyda'r cymylau trwchus yn cuddio y lloer a'r ser. Roedd y dyn hwnnw yn mynd allan i'r fagddu. Unwaith eto, ar y noson hwnnw, gyda'r cymylau trwchus yn cuddio y lloer a'r ser, roedd y dyn yna yn mynd allan i'r fagddu. Wedyn, fi'n angen I marcio dot ar ochr y gair. Felly, ymlaen i'r pumed gair. Ar y pumed tudalen hapnam, mae'r gair hiraf camryddiant sydd yn cyfeirio at y penblwydd o 100 blwyddyn. Felly, I greu brawddeg yn defnyddio y gair camryddiant, dwi'n yn gallu dweud rhywbeth fel ar gyfer y camryddiant o'r sefydliad o'r ysgol. Roeddwn ni yn cynnal amrywiaeth o dathliadau. Unwaith eto, ar gyfer y camryddiant o'r sefydliad o'r ysgol, roeddwn ni'n yn cynnal amrywiaeth o'r dathliadau. Os nad yw yn amlwg erbyn hyn, fi'n angen I dweud pan dwi'n yn dywys pob un gair ar gyfer y 10 gair hir, fi'n angen I marcio dot ar ochr y gair I arwyddocau mae'r gair wedi ei defnyddio I osgoi ei ail-dywys ar y tro nesaf. Dwi'n yn dweud hynny yn ar achos does dim angen I mi I aladrodd hyn pob tro. Ar gyfer y 6 tudalen hapnam, mae'r geiriau dadansoddi, dadansoddiad, dadansoddol, dadansoddwr, dadansoddydd, sydd dwi'n yn weddol gyfarwydd gyda nhw. Ond hefyd mae'r gair datchwyddiant sydd yn cyfeirio at y gostyngiad o'r prisiau yn y siopau, neu I defnyddio'r Saesneg y gair deflation, sef datchwyddiant. Felly, dwi'n gallu creu brawddeg fel roedd datchwyddiant yn digwydd yn yr economi, y llenedd, ar y gyntaf tro yn degawdau. Unwaith eto, roedd datchwyddiant yn digwydd yn yr economi, y llenedd, ar y gyntaf tro yn degawdau. Ar y 7 tudalen hapnam, dwi'n yn weddol gyfarwydd gyda'r geiriau fel ofergoeledd, ofergoeliaeth ac ofergoelus, ond dwi ddim mor gyfarwydd gyda'r gair ofnadwyaeth. Mae'r gair hwn yn cyfeirio at brawychusrwydd neu arswydusrwydd. Felly dwi'n gallu creu brawddeg fel mae'r ffilm arswyd hwnnw ddim mor lawn o ofnadwyaeth. Unwaith eto, mae'r ffilm arswyd hwn ddim mor lawn o ofnadwyaeth. Ar gyfer y wythfed tudalen hapnam,
dwi'n anweddol gyfarwydd gyda'r geiriau fel swyddogaeth ac hefyd sefydliad, ond dwi ddim mor gyfarwydd gyda'r gair sŵn gyfarwyddwr sydd yn arwyddocae at rhywun sydd gyda nhw pwerau o swyn gyfaredd, neu hudoliaeth, neu yn y Saesneg sorcery. Felly, dwi'n gallu creu brawddeg fel yr oedd y dyn hwnnw yn dweud yr oedd yn swyn gyfarwyddwr, ond yr oedd ni'n yn unig yn ei gweld yn arddangos ystyriau cardiau. Unwaith eto, yr oedd y dyn hynny yn dweud yn roedd yn swyn gyfarwyddwr, ond yr oedd ni'n yn unig yn ei weld yn arddangos ystyriau cardiau. Ar gyfer y gair hiraf ar yr 9fed tudalen hapnam, dwi'n anweddol gyfarwydd gyda'r geiriau fel cenhedlaeth, cemegydd, celwyddwr, centimetr, ac hefyd geiriau arall fel cenedlaetholdeb a cenedlaetholwr, ond dwi'n ddim mor gyfarwydd gyda'r y gair cenedligrwydd sydd yn cyfeirio at pa genedl yw rhywun. Felly dwi'n gallu dweud rhywbeth fel mae'r cenedligrwydd y dyn hwnnw yn Americanaidd. Unwaith eto, mae'r cenedligrwydd y dyn hwnnw yn Americanaidd. Ar gyfer yr gair hiraf ar 10fed tudalen hapnam, dwi'n anweddol gyfarwydd gyda'r geiriau fel rhinwedd, rhinweddol, rhesymegol, rhesymoldeb ac ati, ond dwi ddim mor gyfarwydd gyda'r y gair rhifyddiaeth sydd yn cyfeirio at mathematig gyda'r un ystyr fel mathematig. Felly dwi'n gallu creu brawddeg fel mae ei hoff pwnc yn yr ysgol rhifyddiaeth. Unwaith eto, mae'r ei hoff pwnc yn yr ysgol rhifyddiaeth. A dyna ni. Mae'r gêm geiriadur gair hir wedi ei cwblhau. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iawn, a hwyl fawr. A dyna ni. Mae'r gêm geiriadur gair hir wedi ei cwblhau. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iawn, a hwyl fawr.